Շատ սիրելի ազգակիցներ, ահաւասիկ շատ նուիրական հաստատութեան մը դիմաց կը գտնուիմ, Թռչնոց Բոյն։ Իսկապէս որ այս Թռչնոց Բոյնը Հայոց Ցեղասպանութենէն ետք որբ մանուկներու բոյնը դարձաւ, թռչուններու բոյնը դարձաւ, շնորհիւ նուիրեալ օրհնեալ կնոջ մը, Մարիա Ճեքըպսընին, որ դանիացի էր թէեւ ծագումով, սակայն բազմահարիւր, դենմարքցի էր, ներողութիւն, եւ այս դենմարքցի, դանիացի, ուրեմն, կինը ազատեց բազմաթիւ հայ որբուկներ։ Ահա այստեղ իր շիրիմն է։ Բոլոր անոնք, որոնք Թռչնոց Բոյն եկած են, այս որբանոցի մէջ սորված են, շատեր այստեղ թաղուած են, բայց օրհնութեամբ ապրած են այստեղ, սիրելիներ։ Այստեղը գրուած են այն որբերու անունները, որոնք Թռչնոց Բոյնը այցելած են եւ թաղուած են։ Մեր գերդաստանէն ալ մէկը՝ Կիւլիւմեան Գառնիկ, 1928-էն 1942։ Հայոց Ցեղասպանութեան որբերու Արամ Պէզիքեան թանգարանը այստեղ կանգնուեցաւ։ Վերեւը Մարիա Ճեքըպսընի սենեակն է։ Ես ձեզի հիմա թանգարանը պիտի ցոյց տամ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, որոնք իսկապէս որ այսպէս հոգին կեղեքող պատկերներ պիտի տեսնենք։ Ասոնք որբեր են, որբերը խորհրդանշող արձանիկներ են, որ այդ ժամանակ պատառ մը հացի կարօտ էին 1915 թուականի ցեղասպանութենէն ետք։ Ահա, սքանչելի կերպով այս թանգարանը կազմուեցաւ Ալեք Պէզիքեանի նուիրատուութեամբ 2015 թուականին։ Ով որբեր, ինչ մանկութիւն ունեցաք, ինչ որ կը տեսնէք այստեղ, ահա իրական պատկերը, սիրելիներ, տեսէք, որբանոցի մէջ պատառ մը հացի այս կարօտ որբերը, անթիւ որբեր։ Լոյս իջնէ Մարիա Ճեքըպսընի, Մամա Մարիա կը կոչէին իրեն, Մարիա Ճեքըպսընի հոգիին, որ այսպէս փրկեց բազմաթիւ որբեր։ Որբուկներու ամբողջ կեանքի պատմութիւնն է, սիրելիներ։ Այս թանգարանը կարելի չէ այդպէս մէկ վայրկեանուայ մէջ մտնել եւ ելլել, բայց կ'ուզեմ, որ պարզապէս դուք նախաճաշակ ունենաք, որպէսզի անպայման անոնք, որոնք Լիբանան կ'ապրին, Լիբանանի մէջ կ'ապրին, այցելեն այս թանգարանը։ Ամէն մէկը ինքզինք կը տեսնէ այս թանգարանի մէջ, որովհետեւ մեր բոլորս ալ մեծ հայրեր, մեծ մայրեր ունեցած ենք, որոնք որբացած են թուրքերու այս պիղծ անարգ ցեղասպանութեան պատճառով։ Ահաւասիկ ասոնք են թուրքերը։ Տեսէք որբերը, սիրելիներ։ Քուն եղիր, Բալաս, նաշխուն աչերուդ քուն թող գայ վրան։ Մեծ հայրիկս կը պատմէր, որ իր եղբայրը պատառ մը հացի պատճառով հաց, հաց պոռաց եւ մահացաւ Տէր Զօրի անապատին մէջ։ Ահա որբերու պատկերներ են։ Կոտրուած զանգակը, հայոց կոտրուած զանգակն է։ Ամբողջ կը տեսնէք, սիրելիներ, անունները. Քոնիա, Էրեգլի, Քարաման, Պոզանթի, Ատանա, Տարսոս, Մերսին, Քոզան, Մարաշ, Սիս, Հաճըն, Զէյթուն, Մալաթիա, Ուրֆա, Պերեճիկ, Սուրուս, Քիլիս, Անտիոք, Ալեքսանդրեթ, Ասոնք է, որ, սիրելիներ, որոշեցին հայոց ջարդը։ Ահմեդ Բեյը, Նազիմ Էֆենդին, Ալի Փաշա Ֆադելը, Սեզայի Բեյը եւ Սայի Բեյը։ Այսպէս կախաղան հանեցին 1909-ին, մայիսի 3-ին կախաղան հանեցին 20 հոգիները, Հնչակեան կուսակցութեան ղեկավարները, որոնք ծրագրած էին սպաննել իթթիհատական այս ղեկավարները, եթէ անոնք սպանած ըլլային, ջարդէն ազատած կ'ըլլային։ Ահա, սիրելիներ, Էնվեր Փաշան, Ջամալ Փաշան, այս պիղծերը, Թալեաթ Փաշան, որ դժբախտաբար հայոց ջարդի ահաւոր կազմակերպիչն էր, Ահմեդ Փաշան, Նազեմը։ Իսկ մեր նահատակ գրողները՝ Գրիգոր Զոհրապ, Երբ որ Թուրքիան պատերազմի մէջ մտաւ 1914-ին, այդ պատկերն է, եւ իբրեւ թէ զինուորութեան համար է, որ կանչուեցան, սակայն հայերը, սակայն իրականութեան մէջ տարին զանոնք, ահաւասիկ, եւ սպաննեցին։ Հայ գրողները ձերբակալուեցան 1915-ի ապրիլին, ինչպէս կը տեսնէք, Գրիգոր Զոհրապը, Դանիէլ Վարուժանը, Ակնունին, Ռուբէն Զարդարեանը եւ դժբախտաբար պատերազմը սկսաւ։ Այստեղ, սիրելիներ, Վանի ինքնապաշտպանութեան ջոկատն էր, որ փորձեցին հայերը իրենք զիրենք պաշտպանել, որ գոնէ ձերբազատէին թուրքերէն, բայց ահա Հալէպի մէջ հաւաքուած ձագուկներ, որբեր։ Այստեղ, սիրելիներ, բոլոր նահատակներու, գրող նահատակներու պատկերներն են, թէ կրօնաւոր, թէ աշխարհական։ Քալենք որբուկներու եւ Տէր Զօրի անապատի մէջ ինկած, զոհուած նահատակ։ Ինչ անգթութիւն, սիրելիներ, տեսէք, որքան սրբապղծութիւն։ Այսքան չարիք թէ մոռանան մեր որդիք, թող ողջ աշխարհ հային կարթնախատինք։ Հայ մօր կուրծքի կաթը չորցած է, սիրելիներ, եւ իր աչքին դիմաց իր զաւակներն է, որ կը մեռնին։ Որբեր իրենց մեռած մէկ հարազատը կը տանեն թաղելու։ Թող տեսնեն բոլոր անոնք, որոնք կը կարծեն, որ Թուրքիա երթալով, թուրքերու հետ բարեկամութիւն ընելով, լաւ պիտի զգան։ Այսպիսի տառապանքներ կրեցին մեր զաւակները։ Ասոնք, սիրելիներ, որբերու անուններն են, օրինակ, իրենց պատկերով, պատկերներով, հայրը Տէր Սահակ, տեսէք, Տէր Հօր զաւակ է, մայրը Տիրուհի, դաւանանքը լուսաւորչական եւ այդպէս ամէնուն անունները՝ Աւետիսեան Հմայեակ, ծնած է 29 մարտ 1922-ին, որբեր են։ Բոլոր որբերու այդպէս Թռչնոց բոյնի մէջ եկած բանն է, իրենց արձանագրութեան թուղթն է, եւ տեսէք, սիրելիներ, իրենց տոտիկները աւազին վրայ, առանց բոկոտն, առանց կօշիկի։ Երուսաղէմի մէջ է այս որբանոցը, 1918-ին հաւաքուած։ Ահաւասիկ Երուսաղէմի որբանոցը։ Տեսէք, անթիւ որբեր։ Երբ որ նաւակով Լիբանանի նաւահանգիստը հասան 1922-ին, որբեր։ Թէեւ մեզ սպաննեցին, սակայն մենք յարութիւն առինք մեր Տիրոջ նման։ Սահակ Երկրորդ Խապայեան կաթողիկոսն է, սիրելիներ, որբերով շրջապատուած։ Քէլէկեան որբանոց, Հայկական բարեգործական ընդհանուր միութիւն։ Տեսէք, անթիւ որբեր, որբերու նուագախումբն է ասիկա, սիրելիներ։ Հալէպի մէջ փրկուած հայ կանայք։ Պէյրութ 1920-ին, երբ եկան, ոչ լեզու գիտէին, ոչ բան, բայց տեսէք, արհեստով զբաղեցան, աշխատասէր։ Ասիկա Թռչնոց բոյնն է, հին Թռչնոց բոյնը, հին շէնքերը։ Կազմեցին իրենց խումբերը, նուագախումբերը, սկաուտական խումբերը, նուագախումբերը։ Փառք Աստուծոյ, Միջերկրականի ծովուն մէջ յարութիւն առին մեր մեծ ծնողները եւ մեզի ալ այդ հաւատքով մեծցուցին։ Ամերիկայի Միջին Արեւելքի օգնութեան նուիրուած այս գորգը, տեսէք, թէեւ որբ, բայց իրենց դէմքին ուրախութիւնը դիտեցէք, սիրելիներ։ Տեսէք, այս անուշիկ ձագուկները այդ ժամանակ կօշիկ է որ կը հագնին, սա ալ կօշիկ է որ կը սարքէ։ Մարիա Ջեքըբսընն է, սիրելիներ, այս օրհնեալ դանիացի, դենմարքցի կինը, որ որբերով շրջապատուած եւ հարիւրաւոր որբերու մայր դարձաւ։ Այս օտարականը ինքզինք իսկապէս նուիրեց այս որբերու խնամքին, յիշատակը անթառամ մնայ, անթառամ մնայ յիշատակը։ Խունկ եւ աղօթք իրենց հոգիներուն։ Բոլոր որբերու անունները, սիրելիներ, 1560 տարբեր, տարբեր թուականներու տարբեր որբեր, տեսէք, սիրելիներ, որքան ցաւալի։ Մայրը մահացած, զաւակները որբացած։ Սահակ Կաթողիկոս ինքն էր, որ Կիլիկիայէն փոխադրեց Սսոյ աթոռը Լիբանան, Անթիլիաս։ Ծերունազարդ, 90 տարեկանին վախճանեցաւ, երբ ուզեց, որ Կիլիկիոյ կաթողիկոսութիւնը շարունակուի, աթոռակից ընտրեց Բաբգէն Կաթողիկոսը, բայց դժբախտաբար Բաբգէն Կաթողիկոսը աթոռակից վիճակով ալ վախճանեցաւ 1936-ին։ Ապա Պետրոս Կաթողիկոսը ընտրուեցաւ, հազիւ մէկ տարի կաթողիկոս եղաւ, քանի մը ամիս իրականութեան մէջ, եւ մահացաւ։ Ատկէ վերջ երջանկայիշատակ Գարեգին Յովսէփեան Կաթողիկոսը, որ Սարդարապատի պատերազմին մասնակցած է, 1945-էն 52, ուրեմն կաթողիկոս եղաւ, ապա բազմաչարչար Զարեհ Փայասլեան Կաթողիկոսը, ապա Խորէն Կաթողիկոսը, Գարեգին Երկրորդ Սարգիսեան Կաթողիկոսը եւ ներկայի Արամ Կաթողիկոսը։ Պիքֆայայի յուշարձանը, լիբանանեան կեանքի մէջ հայ ժողովուրդի ներկայութիւնը, թէ ինչեր ստեղծեցին հայ ժողովուրդը, գիրքեր, յուշարձաններ, աշխարհի չորս կողմ նուիրուած յուշարձաններ, նուիրուած ուրեմն 1.5 միլիոն նահատակներուն։ Կոմիտաս վարդապետն է, Փարիզի մէջն է այս արձանը, սիրելիներ։ Ասիկա Սան Ֆրանսիսկոյի մէջն է, Ֆլորիտայի մէջն է, Ծիծեռնակաբերդը, Պիքֆայայի, ուրեմն յուշարձանը, Պուլկարիայի մէջ, Մասաչուսեթսի մէջը յուշարձան, Տէր Զօրի մէջ դժբախտաբար քանդուեցաւ, Պուլկարիայի մէջը, այստեղ Փենսիլվանիայի, Ֆիլադելֆիայի մէջն է, սիրելիներ, այս մէկը, Ֆրանսայի մէջ, Լիբանան, Սուրբ Ստեփանոսի մատուռը եւ այսպէս բոլոր վայրերու մէջ։ Մարիա Ջեքըբսընի սենեակն է, սիրելիներ, այս է այս սքանչելի մայրը, որ գնահատանքներու եւ բարձր, ուրեմն, շքանշաններու արժանացաւ։ Տեսէք իր ձեռքով ինչպէս կը կերակրէ որբերը։ Իր աշխատանքի սեղանն է, իր գիրքերը, աթոռը։ Որբանոցի նուագախումբերը, տեսէք, սիրելիներ, տարբեր ժամանակներու եւ իրենց նուագախումբի փողը, նկարչական, լուսանկարչական մեքենան, սինիները, գորգագործութիւն, քարերը, ուրեմն շինարարներն էին, քարերը կը տեղափոխէին, կարող քոյրերը, տեսէք իրենց աշխատանքներէն, ձեռագործ աշխատանքներէն։ Կօշկակարութեան գործիքներ։ Ահա այսպէս ոտքի ելաւ հայ ժողովուրդը ցեղասպանութենէն ետք, վրաններուն տակ ապրելով, դաշտերու մէջ քալելով, բայց յարութիւն առաւ։ Հայ ժողովուրդ, չմոռնանք մեր ժողովուրդի պատմութիւնը, չմոռնանք մեր նախահայրերու պատմութիւնը, հաւատարիմ մնանք։ Տեսէք ծովեզերքին վրայ այսօր ուսանողներ լուսաւոր սենեակներ ունին, արեւուն տակ դաս կը սորվին որբերը։ Տեսէք ինչ սքանչելի պատկեր է։ Տէր Զօրի անապատի մէջ մայրեր իրենց մատերով աւազի վրայ գրեցին եւ իսկապէս հայոց այբուբենը սորվեցուցին զաւակներուն։ Խապայեան Սահակ Կաթողիկոսն է։ Թիթեղաշէն, ուրեմն, տուները վերջը վերածուեցան Պուրճ Համուտի գեղեցիկ տուներուն։ Ահա, սիրելիներ, ձեզի ներկայացուցի Թռչնոց Բոյնի Պէզիքեան այս թանգարանը։ Աղօթենք, որ Աստուած մեր ազգէն հեռացնէ ամէն արհաւիրք եւ մեր ժողովուրդը պահէ սրբութեամբ եւ օրհնութեամբ, եւ երբեք չմոռնանք մեր նախահայրերը։ Աստուած թող զօրացնէ բոլորդ, սիրելիներ, խաղաղութիւն թող ըլլայ մեր երկրին, հայոց բանակը ամրապինդ ըլլայ, իրար սիրենք, սրբութեամբ ապրինք, բուռ մը ժողովուրդ ենք, իրարու հետ սիրով ըլլանք եւ ոչ թէ իրար ցաւցնենք, իրար կոտորենք։ Աստուած պահէ, պահպանէ մեզ բոլորս։ Օրհնեալ մնացէք, սիրելիներ, եւ այս պատկերները երբեք, երբեք ձեր միտքերէն թող չելլեն։ Թռչնոց Բոյնի զաւակներուն ձայները միշտ ձեր հոգիի մէջ թող հնչեն, որպէսզի կարողանանք մեր գիտակցութիւնը միշտ արթուն պահել եւ սրբութեամբ ապրիլ։ Օրհնեալ մնացէք Յիսուսի սուրբ զօրութեամբ։ Խաղաղութիւն ընդ ձեզ, Աստուծոյ զաւակներ։ Թող հանգչին նահատակները։ Օրհնեալ եղէք։